Musica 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 Non vuole far così Burpi E 3 Jump sport Ok? Chi non vuole, chi non vuole, facciamo lo scuote e basta, ok? 5, 4, 3, 2, 1, work. Burpi, qui, qui, 1, 2, 3, appoggio qui, lì, 1, 2, 3, burpi, 1, 2, 3, burpi, 1, 2, 3, burpi, 1, 2, rest. Cycle 1, complete. Prepare and work. Vai, dois, rális! 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 3, 2, 1, 1. Rest. Cycle 2, complete. No, che divertente. Prepare and work. Vado, burpi. 1, 2, 3. Burpi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Rest. Cycle 3, complete. Non preoccupatevi. Prepare and work. Moreno sta facendo la scusa della stringa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Rest. Cycle 4, complete. Finja 4. Prepare and work. Vado. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Rest. Cycle 5, complete. Cycle 5. Prepare and work. 3, 2, 3. 5, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 2, 1 Rest, cycle 6 complete Previsto, Eduardo Prepare and work 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 3, 2, 1 Rest, cycle 7 complete No, come no? Prepare and work 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 3, 2, 1 Rest, recover for 1 minute